Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku sada Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Jadi, sope lenga sibenaken batinta, ibereken kami momo sebagai penekanan i bas man banta, janah momo enda enggo enda iserken melalui WA Aronta, grup renggunta. Si pertama lebe, kerna persembahan persepuluhen, iuran diakonia, bage pe persembahan pengataken bujur, majlis renggun pengataken bujur man senina turangta, si enggo nehkensa, si enggo gelarna tersurat i bas momonta. Bage pe selamat hari ulang tahun, ras selamat hari ulang tahun perjabun, periode 9 November seh 15 November, man senina turangta, si enggo tersurat i bas momonta. E maka, 21 Romawi momo renggunta, poin peteluken, sue ras sidang Majelis Renggun GBKP Dua, Rabu 11 November 2020, i gerejanta, rencana perdalanan gerejanta ku lebe, engkap pemena, enggo ilitken kerna speaker aktif guna keperlun diakoninta. Jadi, man banta kerina perpulungen si membutuhkensa, enda banci ipinjam ku gerejanta dengan catatan si menjadi tanggung jawab emkap pertua diaken ras pengurus PJJ sektor setempat. E maka, pekan kebaktin keluarganta, benaken sendah 15 November 2020 seh 21 November 2020, e maka LPS Minggu 22 November 2020, janah si ertugas bas LPS enda, emkap pertuanta Juahna Iskandar Ginting, Pertua Jusuf Herianto Tarigan, ras Pertua Marta Arizona Beru Tarigan. E maka, kerna Natalta, pertama lebe Natal Moria Klasis Medan Deli Tua, si menjadi tuan rumah kap Moria Runggun Deli Tua ras Moria Runggun Deli Tua Timur, janah enda ilakuken i gerejanta, enda ilakuken Sabtu 12 Desember 2020, jam 9 WIB secara live streaming, janah si jadi pengkhotbah pendetanta Katolik Kaban. E maka, kebaktin malam Natal 24 Desember 2020, jam 7 berngi, secara live streaming, janah ikuti perpulungen arah rumah masing-masing. E maka, kebaktin Natal si pemena, Jumat 25 Desember 2020, ibenaken jam 9 erpagi-pagi secara live streaming, janah i bas kebaktin e irencanaken ilakoken perin kitik man anak-anakta. Jadi guna si enda, man bandu kam perpulungen, guna administrasi dan pencatatan, hubungindu pertua dekan sektor setempat, gelah banci enda ibereken formulir janah tercatat i bas runggunta. E maka sipeduaken, kerna kebaktin Natalta sipeduaken, enda ilakuken Sabtu 26 Desember 2020, jam 9 erpagi-pagi, janah i bas kebaktin e ilakuken ngawan man anak-anakta si genduari sangana erlajar. E maka rencana pengendasan emeritus enda ilakuken tanggal 6 Desember, inganna i Jambu Teras, sebagai panitia inti engkap sektor 1 ras sektor 7, si mengkoordinir kerina kari kepanitiaan enda. E maka rencana pengendasan pertangis tangapuli man keluarga si tadingken, keluarga almarhum pertuanta Emeritus Bapa Tio Ginting ras Nora, Nini Kuensa Bukit, Bapa Melinda Tarigan, ras naras diaken Nandi Rain Barus, enda ibenaken mulai minggu si reh, tanggal 22 November, seh Minggu 13 Desember 2020. Si ngendeskensa emkap serayan Tuhan ras pengurus PJJ setempat, rikut si mewakili Badan Pekerja Majelis Runggunta. E maka 28 Romawi, karena musyawarah sidi jemaat ntah musyawarah ngawan, enda ilakuken sendah Minggu 15 November 2020, ibenaken jam 10. Jadi, janah si menghadirisa, emkap kerina serayan Tuhan, sekalak utusan pengurus kategorial tingkat runggun, emkap sekalak pengurus Moria, sekalak pengurus Mamre, sekalak pengurus Setun, sekalak Permata, bage pe sekalak pengurus KKR, ras si mewakili perpulungen, emkap telu kalak pengurus PJJ-nta tiap-tiap sektor. Rikut panitia pembangunanta sekalak utusen, bage pe YPK Masehi Deli Tua sekalak utusen. Janah i bas si enda kita musyawarah ngawan tetap mengikuti protokol kesehatan dengan memakai masker, mencuci tangan pakai sabun ntah sanitizer, bage pe menjaga jarak. Kerna berita diakonianta emkap Opung Eldo Saragih, sangana opname i Rumah Sakit Umum Mitra Sejati, janah radu ras kita notokensa. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Keluarga, sada kesempaten man banta guna ngangkai kerna erti, pendilo ras tujun perjabun selaku kita kalak Kristen. Dibata njadiken dilaki ras diberu, jenari persadakenca jadi sada keluarga, si dilaki jadi perbulangen ras diberu jadi ndehara. Alu bage, jabu e biakna badia, e maka idilo Dibata guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Kerina isi jabu lit i bas persadan si mehuli guna nehken sura-sura Dibata. Alu mehamat ras kita tedis, rende kita ipandu song leader. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. Amin. Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bage Kristus enggo engkelengi kita dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim si ngena ate Dibata. Mari ras kita erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 414. Enggo ulina padan Tuhan e, nandangi kerina isi jabu pe, sangap kal jabu si malang bandu, si nggeluh ngikutken peratenndu. Kam Dibata si ngkelengi tetap, pasu-pasundu simpar kap tetap. Ndiko ulina padan Tuhan e, nandangi kerina isi jabu pe, ialoken uli kelatihenca, mehuli me sikerajangenta. Kam Dibata si ngkelengi tetap, pasu-pasundu simpar kap tetap. Perpulungen banci kam kundul. Mari ras kita ertoto. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan Dibata si Mada Kuasa. I bas penemani ras pasu-pasuNdu nandangi kami, Tuhan, kami kerina tetap lit i bas sehat mejuah-juah. Tetap iarak-arakNdu, iperdiatekenNdu kami, Tuhan, seh paksa gundari enda pe kami ndatken gegeh i bas Kam nari guna ndalani kegeluhen enda. I bas wari Minggu si badia enda pe, Tuhan, iatankenNdu kami reh ndai Kam muji ras muliaken gelarNdu. Tuhan, mindo kal kami, gelah Kam si pebadiaken kami, Tuhan. Kam, Tuhan, tetap si nemani dingen ngarak-ngarak kami, sebab i bas Kam nge kami ndatken kegeluhen ras kemalemen ate pe. Ipuji ras imuliaken kami Kam, o Bapa. Reh kami i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Mari ras ka kita rende sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 215. Lias ate ni Tuhanta, e lalap man puji. Ras pe kebenarenna bebelin la madi. Kuakap peratenna ras dosa labo singgur. Enggo tetap jujurenna si labo banci luntur. Edesken batu mamang, entegu labo mugur, bage kepeken Kam, enggo tetap i bas bujur. Kam kap penundalenku, Kam pematangku kin. Ban belinna kuasaNdu meperas man puji. Tambah kekelengenndu si seman kami enda. Em jadi tahan turun, aminna ukur nera. Janah kebiarenku i aku sampatina. Genduari marilah ras kita sibuka Pustaka Si Badia si jadi ogen i bas minggu enda, e me i bas kitab 2 Korinti, 2 Korinti 9 ayat 13 seh i bas ayat 15. 2 Korinti 9 ayat 13 seh i bas ayat 15. Adi enggo sidat kerina, mari siogeken. Kam ngaku maka patuh kam nandangi Berita Si Meriah kerna Kristus. Pengakunndu e payo adi teridah kam menang i bas soal nampati. Janah erkiteken penampatndu e, nterem me pagi kalak muji Dibata. Tole pe ipujina Dibata erkiteken persadanndu si nteguh e, si teridah man bana ras man kerina kalak Kristen si deban. Itotokenna pe kam alu dem keleng ate, nginget lias ate Dibata si la tersipati seh man bandu. Bujur ninta man Dibata kerna pemereNa si la terkataken nari uga ulina. Seh jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya. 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 Ras kita ertoto. Ipuji ras imuliaken kami Kam, o Tuhan Dibata si Mada Kuasa. Igejap kami kuasa ras kemulianNdu si tetap nemani kami. Genduari Tuhan, kami kerina anak-anakNdu mesikel guna megiken kataNdu. Tuhan, pesikapNdulah pusuh ras ukur kami, pinggel kami pe, guna banci megiken kataNdu alu tangkas. Semaka tuhu-tuhu Tuhan, kataNdu e banci tersuan i bas pusuh, ukur, ras tendi kami pe. Alu bage kami kerina i bas penemani ras kuasaNdu, bancilah tetap nggeluh i bas Kam, kataNdu pe erbuah i bas kegeluhen kami. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, ngerana dage Kam Bapa, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi bahan renungenta pe khotbahta i bas minggu enda, mari ras-ras kita sibuka kitab Jesaya 8 ayat 16 seh i bas ayat 20. Adi enggo sidat kerina Jesaya 8 ayat 16 seh 20, bagenda nina, "Kam ajar-ajarKu arus njaga ras muniken kata si enggo ibereken Dibata man bangKu. Ibuniken Tuhan diriNa i bas bangsaNa nari, tapi Aku ernalem ras erpengarapen man baNa. Aku ras anak-anakku si ibereken Tuhan si Mada Kuasa, si ringan i Deleng Sion, enggo isuruhNa jadi berita si nggeluh man bangsa Israel. Tapi jelma si nterem, ugapa pe nuruh kam, gelah nungkun berita i bas guru perkatika ras guru sibaso nari, si erkata kerahungna ras guru pertabas. Nina kalak si nterem e, "Ma arus kin kita nungkun keramat-keramat ras begu kalak mate guna kiniulin kalak si nggeluh?" E maka arus ijabapndu ia, nindu, Begikenlah kai si iajarken Tuhan man bandu. Ola begiken guru-guru si baso, sebab kai si ikatakenna labo lit gunana man bandu. Seh jenda. Mejuah-juah man banta kita kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Jadi man banta kita kerina, minggu enda i tengah-tengah gerejanta e me minggu keluarga. Si jadi tema man banta e me jabu jadi berita si nggeluh. Jabu jadi berita si nggeluh. Man banta kita kerina perpulungen nikelengi Tuhan, adi siperdiateken ras sipergermetkenlah i bas geluh enda. Kira-kira siakap jabu si uga nge si banci sikataken sangap? Apakah jabu si melala karena kinibayakenna? Ntah jabu si nterem kade-kadena? Ntah si nterem anak-anakna? Ntah pe banci sikataken, apakah jabu si melala kal erta ras kinibayakenna i bas ia ndalani kegeluhenna? Adi menurutta, ise nge enda jabu si niakap kita sangap? Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adi siperdiateken, melala nge enda jabu si bayak. Melala siidah erta ras kinibayakenna, tapi kai siidah? Isi jabu e lit kang labo berbahagia. Lit kang rusur man-man terjadi kinilama-leman ate i bas ia ndalani kegeluhen. Berarti labo e njadiken ukuren i bas kesangapen. Si peduaken si nikataken kita e me si nterem kade-kadena. Lit deba kalak ngatakenca sangap kal ia, nterem kal kade-kadena. Tapi adi sisiki ras siperdiateken ka, lit ka nge enda siidah labo ka ia siperiahen, la siperkuanen, bahkan deba sipandang-pandangen ka pe. Berarti enda labo banci jadi ukuren i bas banci sikataken sangap. Lit ka deba kalak bagi ninta ndai nterem anak-anakna. Lengkap anak dilaki ras anak diberu. Tapi i bas situasi si e, lit ka rusur siidah i tengah-tengah jabu, anak e rusur jadi sinanggel bapana ras nandena. Latih akapna rukur, semaka maun-maun enggo jenuh akapna pe i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka sibuat ka kesimpulen, adi si e labo ka jadi ukuren, ia banci ikataken jabu si sangap. E maka man banta kita kerina, uga nge jabu si sangap e? Adi siperdiateken i bas perdalan kegeluhenta selaku anak-anak Dibata, rikut pe isi Pustaka Si Badia, maka kepeken jabu e banci sikataken sangap, adi jabu e tetap ernalem man Tuhan. E maka i bas ia tetap ernalem man Tuhan, kerina i bas ia ndalani kegeluhenna, uga pe situasi, uga pe keadaan si idapina, dia tetap bersandar kepada Tuhan, walaupun banyak mengalami kesusahan, ntah pun perbeben-perbeben i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka uga pe keadaan kesulitna i bas ia ndalani kegeluhenna, uga pe perbeben si hadapina i tengah-tengah jabu, kerina isi jabu e tetap ernalem man Tuhan. Si luar biasa, la ia bene i bas kata Dibata si enggo peseh Dibata man bana. Sebab tek ia maka Tuhan Dibata e, e me si Mada Kuasa. Tuhan Dibata e si mereken pasu-pasu ras gegeh, bage pe kegeluhen i bas manusia ndalani kegeluhenna. I bas kinitekenna e, e maka kai pe si terjadi, tetap ia ernalem ras erkiniteken man Tuhan. E maka, adi siperdiateken jabu si bage bentukna i bas ia ndalani kegeluhenna, je siidah maka uga pe ningen, uga pe situasi, kata Dibata e tetap nggeluh i bas pusuhna. Kata Dibata e si ngajari ia, kata Dibata e si mbabai ia, i bas kerina dampar kegeluhenna, i bas persoalen-persoalen, i bas perbeben-perbeben, seh maka ia banci tetap paguh ras la nilah i bas Dibata nari. E maka, adi siperdiateken ka i bas situasi si e, jabu e pasti lit tetap i bas kemalemen ate ras dame i bas ndalani kegeluhen e. Engkai maka bage? Perban bage ninta ndai, ia tetap ernalem nandangi Tuhan, Kata Dibata e tetap nggeluh i bas ia. E maka teridah i bas kerina anggota jabu. Contohna, bapa i tengah jabu. Bapa i tengah jabu, ia akan tetap mampu menjadi imam i tengah-tengah keluargana, si mbabai isi jabuna guna tetap ernalem ras ersembah man Tuhan. E maka, i bas situasi ras perdalanen kegeluhenna, dia akan tetap berusaha memberikan pendidikan ras didikan, uga kerna kuasa ras kemulian Dibata, seh maka anak-anak i tengah jabu, bage pe ras si isi jabu e, banci ncidahken kemulian Tuhan Dibata. E maka lit pe si la bagi ukur i bas bapa e i tengah jabu, maun-maun idahna, labo ia mis merawa, labo mis ia tersinggung, tapi ngasup ia ernalem man Tuhan. Seh maka i bas si la bagi ukurna e pe, i bas ia ndalani kegeluhenna, la ia banci celus, tapi tetap ngasup ia nehken kekelengen ras kedamen i tengah-tengah kegeluhenna. Adi i bas situasi si e siperdiateken ka, tentu selaku nande ka i tengah-tengah jabu, tetap ia ngasup ncidahken kekelengen man kerina isi jabu, seh maka i bas kerina isi jabu pe nggejapken sikap akapna ndalani kegeluhenna i bas isi jabu e. Anak-anakna pe ncidahken kehamaten man orang tua ras perbahanenna, bage pe pergaulenna tetap menjadi kebanggaan bapa ras nandena, seh maka anak-anakna e pe bali bage ikataken i bas Kitab Masmur, jadi tunas batang saitun i sekelewet mejana, e me jadi kinirimen man jabu e. Bapa i tengah jabu banci tetap jadi imam. Nande i tengah jabu tetap banci ncidahken maka ia keleng atena jabuna, pesikapna rusur katawari paksa pe, seh maka kerina isi jabu sikap akapna katawari paksa pe. Anak-anak pe ncidahken kehamaten ras kemalemen ate man orang tua. E maka i bas anak-anak e pe jadi tunas batang saitun i sekelewet mejana. Adi bage kapndu situasi jabu, em si ikataken jabu si lit i bas kegeluhen sangap akapna ndalani kegeluhen e. Engkai maka bage ia? Kerina isi jabu pasti malem akapna. Seh maka jabuna e banci ibahanna, banci pe ikatakenna ras igejapkenna jabuna e, e me bagi surga i bas ia ndalani kegeluhen. Kerina isi jabu malem ras sikap akapna. E maka man banta kita kerina, jabu si bage nge banci jadi berita si nggeluh. Sebab jabu si bage nge banci jadi contoh, banci mencerminken, e me jabuna e, e me jabu si nggeluh i bas Tuhan. Jabu si bage nge jabu si ndalanken si ngena ate Tuhan. E maka e pe jadi cerminen man kalak si deban i bas ia ndalani kegeluhenna. Jabu si banci jadi berita si nggeluh e, e me si meritaken berita keselamaten i bas Tuhan nari, ntah pe Berita Si Meriah guna mabai kalak ntah pe jabu si deban nggeluh i bas Tuhan. E maka, i bas situasi ndalani kegeluhen e, adi kai pe nina, jabuku e jabu si ernalem nandangi Tuhan, jabuku e jabu kalak si tutus nina, seh maka bapa i tengah jabu rusur ngerana ka umpamana man temanna, jadikenlah jabuta jadi kemalemen ate. Tapi adi anak-anakna idah i bas ndalani kegeluhen e, rusur jadi persoalen i tengah-tengah masyarakat, ntah pe i tengah-tengah kegeluhen i bas paksa gundari enda, e banci sikataken, kai pe nina bapa e nandangi kalak si deban, ntah pe mereken pengajaren man kalak si deban, e banci labo ibegiken kalak. Engkai? Labo lit idah buktina i bas jabuna e. Bage pe nande umpamana, melala sidah i bas paksa gundari enda, contohna me kin, si tutus ka ia akapna ku gereja, si tutus ka akapna ia muji Tuhan, tapi kepeken i bas ndalani kegeluhen i tengah-tengah jabuna, teridah bahwa rusur ka terjadi persoalan i tengah-tengah jabu. Anak-anak pe maun-maun ngelawan ia. Bage pe anak-anak pe maun-maun la diatena, seh maka anakna e pe maun-maun jadi urusen kalak si deban i bas perbahanen-perbahanenna. Adi bage si terjadi, kai pe ninta, meritaken kerna berita keselamaten ninta, meritaken kerna Berita Si Meriah ninta, labo akap kalak payo. Enda me ipersingeti man banta kita kerina, gelah kita kerina i bas paksa gundari enda banci menjadiken jabuta jabu berita, jadi jabu berita si nggeluh i tengah-tengah doni enda, i bas paksa genduari enda. Uga carana gelah banci min sijadiken jabuta jadi jabu berita si nggeluh i bas paksa gundari enda? Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi siperhateken i bas kitab Jesaya, si oge kita ndai si jadi bahan renungenta enda, si tertulis i bas kitab Jesaya 8 ayat 18, Jesaya jelas ngatakenca, "Aku ras anak-anakku si ibereken Tuhan si Mada Kuasa, si ringan i deleng Sion, enggo isuruhNa jadi berita si nggeluh man bangsa Israel." Bagi enggo sieteh i bas paksa si e, bangsa Israel sangana ngenanami kesuliten tah pe perbeben, perbahan bangsa enda e me itaban ku negeri Babel. Tapi si luar biasa, i bas bangsa Israel pe enggo itaban ku negeri Babel, labo ka ia berobah i bas perbahanenna, tapi tetap ia nadingken Tuhan i bas ndalani kegeluhenna. I bas situasi si bage nge, Jesaya enda selaku nabi i bas paksa si e ngingetken man bangsa enda, gelah ola nari min ernalem man si deban, tapi ernalemlah man Tuhan Dibata. Ikatakenna i bas situasi bangsa Israel i bas paksa si e, si rusur nungkun man guru-guru perketika, guru sibaso, bage pe guru-guru mbelin i bas paksa si e, bage pe ras kerna kalak-kalak si enggo mate, ipersingetina, "Ola nari sungkun, tapi sungkunlah Tuhan. Ikutken kataNa." Kai kap si terjadi? Bage kepeken bangsa Israel e megiken kai si ikataken Jesaya e, lalaplah ibegiken bangsa e kai ipersingeti Jesaya man bana. Malah je lit ka perlawanen i bas ia. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bagem situasi kita pe i bas paksa gundari enda. Gundari enda kita sangana mengalami melala perbeben. Si terlebih, si jelas kal siidah, e me i bas paksa gundari enda, masa pandemi COVID-19 enda langa ngadi. Uga kita njadiken jabuta enda jadi jabu berita si nggeluh man kalak si deban, si banci membebasken ia i bas perbeben-perbeben ras kesusahen, gelah banci min aminna pe situasi keberadanta gundari enda ngenanami keberaten-keberaten pe kesusahen, tapi tetap kita ernalem man Tuhan. Tetap kita nggeluh man Tuhan, la kita celus i bas kiniteken nandangi Tuhan Dibata. Bagem si nibahan Jesaya, e maka bage pe kita bas paksa gundari enda. Bagem si sijadiken jabuta. Jabuta enda jadi jabu berita si nggeluh. Banci mbabai jabu-jabu si deban, terlebih pe kalak si deban guna ernalem nandangi Tuhan. Jesaya ngatakenca maka, "Aku ras anak-anakku si ibereken Tuhan si Mada Kuasa, si ringan i deleng Sion, enggo isuruhNa jadi berita si nggeluh." Jesaya selaku bapa i tengah jabu, enggo iakukenna, ikatakenna, "Aku ras anak-anakku," berarti Jesaya menjamini maka anak-anakna e jadi berita si nggeluh man kalak si deban. Tentu man banta kita kerina, uga nge enda adi siperhateken bas paksa gundari enda, kita lebe kerina selaku bapa i tengah jabu, selaku Mamre ninta, banci nge kita ngatakenca bagi Jesaya enda, "Aku ras anak-anakku," ninta. Adi siperdiateken anakta, uga nge i bas paksa genduari enda perdalanen kegeluhenna. Tetap nge ernalem man Tuhan, apakah banci tetap ia ncidahken kemulian Tuhan Dibata? Apakah kita bas paksa gundari enda perban sibukna ndalani kegeluhen enda, latihna siakap persoalan enda, lupa kita mperdiateken anakta ras pe ngajari anak? Tapi Jesaya tetap ibabana Tetap iakukenna ia ras anak-anakna enggo ipilih Tuhan guna beritaken Berita Si Meriah, tapi jadiken jabuna jabu si nggeluh. Perpulungen si nikelengi Tuhan, njadiken anak guna jadi jabu Berita si Nggeluh labo hal si gampang. Harus punya perhatian, pendidiken, didiken ras orang tua e pe jadi contoh man bana i bas ia ndalani kegeluhen. Adi sekedar kataken saja, kataken saja i bas katawari paksa ia perlu saja, tentu anak e labo banci ngikut, tapi banci saja terpengaruh ka pe i bas situasi lingkungan ras si debanna. Tapi tentu saja bagenda ndai selaku orang tua enem tugasta guna tetap banci mereken didiken, pengajaren, gelah anakta e pe tetap ngidahken kemulian Tuhan i bas ndalani kegeluhenna. E maka siperdiateken, aminna pe bangsa Israel i bas paksa si e lalap bage la ibegikenna kata Jesaya. Tapi i bas situasi keberadaan si e, Jesaya tetap meritaken man bangsa Israel, gelah bangsa e megiken kai si ajarken Tuhan man bana. E maka Jesaya labo hanya ia selaku nabi, tapi anakna pe jadi contoh guna kegeluhen bangsa e, gelah banci nadingken kerna perbahanen-perbahanen si la ngena ate Tuhan i bas ndalani kegeluhen. Enda me si rusur terjadi i bas kegeluhen enda. I bas paksa situasi sulit, i bas paksa perbeben, melala labo ka erdeherna nandangi Tuhan, tapi melala ka erdauhna ka ia nandangi Tuhan. Bangsa Israel i bas paksa si e, i bas ia pe enggo jaman pembuangen i bas paksa si e, rusur ka nungkun man kalak-kalak si enggo mate. Me bage nge ikataken man banta nina ka. E maka labo teta mamang i bas paksa si e, nterem ka pe ia rusur ndahi guru-guru perkatika, guru sibaso ras si deban. Tek ia kerna kata-kata si e, e me banci mereken kemalemen ate man bana. Man banta kita kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Bangsa Israel e bangsa Tuhan, si enggo ernalem nandangi Tuhan. Tapi kenyataan si idah je, i bas ia ndalani kegeluhenna, lalap ia celus. Labo kepeken ia rusur ernalem nandangi Tuhan. Enda pe jadi cerminen man banta kita kerina i bas paksa gundari enda. Uga kita gundari enda, si nikataken kita selaku anak-anak Dibata, si jadi contoh i bas ndalani kegeluhen enda selaku anak-anak Tuhan, guna babai kalak. Tentu saja kiniteken e harus nggeluh i bas kita. Tapi kenyataan, lit ka nge enda piga-piga si idah i bas paksa gundari enda. Ikatakenna ia kalak si erkiniteken. Ikatakenna ka nge ia kalak si ernalem nandangi Tuhan. Tapi kenyataan kai? Seh paksa gundari enda, lit ka nge enda piga-piga si idah nungkun man guru sibaso. E maka guru sibaso labo hanya nai, tapi genduari enda pe lit denga ka nge enda. Lit ka nge deba-deba si idah nungkun ka man guru perkatika. Contohna, adi lit anak nandangi erjabu, e maka inen nge enda wari, tapi tanggal, uga nge enda tanggal si cocok. Lit deba kalak ngatakenca, enda sinenlah kalender, karna uga nina kata guru si meteh wari 30, nina ka. Padahal enggo jelas siidah i bas Pustaka Si Badia, wari-wari si jadiken Dibata e kerina mehuli. Tapi lit ka deba ia nungkun ka man tua-tua guna karna si meteh wari si 30, nina. Teken ka ia e, katana e, aminna pe lit je serayan Tuhan. I bas mungkin erban pudun, ntah pe i bas lakon ras si debanna. Teken ka ia nandangi kata si e, asangken nandangi kata si peseh serayan Tuhan. Enda melala denga i bas paksa gundari enda. Lit ka nge deba siidah seh paksa gundari enda pe, aminna pe enggo ernalem nandangi Tuhan Dibata, tapi lit denga ka nge enda mage-mage jimat i bas ia ndalani kegeluhenna. Itamaken i bas rumah, itamaken i bas dompet ras si debanna, ras si debanna. Seh maka tek ka ia bahwa ada kuasa yang kuat guna menyelamatkan ia selain Tuhan Dibata. Bagem si nihadapi Jesaya i bas paksa si e i tengah-tengah bangsa Israel. E maka la bias kita pribadi kal ngenca guna meritaken Berita Si Meriah e. Tapi harus banci sibaba jabuta jadi jabu berita si nggeluh man kalak si deban. Adi kita kal ngenca umpamana selaku bapa, guna meritaken Berita Si Nggeluh e, mis inginen kalak, jabuna uga kin. Uga kin ia, nina. E makana pe terlebih man banta kita kerina serayan Tuhan i bas paksa genduari enda, pengurus kategorial, Mamre, Moria, Saitun, Permata, KKR, bage pe pengurus perpulungen jabu-jabu i bas paksa si e, tek kalak, maka kita enda enggo ipilih Tuhan i tengah-tengah bangsa, bage pe i tengah-tengah perpulungen Tuhan, guna meritaken Berita Si Meriah, tapi peseh uga nina Tuhan Dibata. Tapi adi kita sekalak kal ngenca, isi jabu e la sibaba guna banci pe Berita Si Nggeluh, teklah kita, akan sangat sulit untuk diterima oleh orang lain. Aminna pe kita kerina enggo sibaba i bas isi jabuta, kenyataan bagi si nihadapi Jesaya, bangsa Israel labo mis alokenna, tapi malah ada perlawanan nandangi ia. Tapi bage nina i bas kitab Jesaya, kata Tuhan Dibata e, aminna pe melala tantangen e, katana e tetap nggeluh i bas ia, tetap nggeluh i bas pusuhna. E maka man banta kita kerina, i bas jabu jadi Berita Si Nggeluh, si nipersingeti man banta selaku anak-anak Dibata i bas minggu enda. Mulai genduari enda, marilah sijadiken jabuta e lebe. Itu adalah surga bagi semua isi keluarga. Bapa i tengah jabu igejapkenna jabuna e, e me surga si nigejapkenna. Bage pe nande tengah jabu, jabuna e igejapkenna ada kehadiran Tuhan i tengah keluargana. Bage pe anak-anak kerina bage, e maka la banci lang i tengah-tengah kegeluhen enda, si jadi contoh, jadi kemalemen ate nge jabu e. Sebab engkai? Isi jabu e i bas kerina ndalani kegeluhenna tetap ncidahken keleng ate. Janah jabu si jadi Berita Si Nggeluh man kalak si deban guna ndatken keselamaten ate, e me kekelengen si tuhu-tuhu. Kekelengen guna menyelamatken kalak si deban i bas ia ernalem nandangi Tuhan. Kekelengen guna menyelamatken kalak si deban i bas ia ndatken kegeluhen si la erkeri-kerin. Jadi man banta kita kerina i bas minggu keluarga enda, marilah sijadiken keluargata jadi jabu si nggeluh i bas meritaken Kata Dibata. Jabu jadi jabu Berita Si Nggeluh man bangsa ras negaranta, rikut pe man isi doni enda. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, arah kataNdu ipersingetindu man kami, gelah jabu kami bancilah tetap jadi jabu si sangap. Semaka i bas jabu kami e jadi jabu si sangap i bas ndalani kegeluhen enda i adep-adepenNdu. Jabu kami e banci jadi jabu Berita Si Nggeluh. Tuhan, pengasupNdu kami, pegegehindu kami, semaka kami kerina, baik selaku bapa, baik selaku nande, bage pe anak-anak i tengah jabu, kerina tetap ernalem nandangi Kam. Aminna pe i bas perbeben ras situasi si mberat iadapi kami, la kami celus, la kami terombang-ambing i bas situasi kegeluhen enda, tapi tetap ngasup cidahken erkiniteken man bandu saja. Sebab Kam kap si mada kuasa, Kam kap si mulia, si mereken gegeh ras kemalemen ate i bas ndalani kegeluhen enda. Bujur Tuhan, enda isehken kami man bandu, gelah Tuhanlah tetap si mereken gegeh ras pengarapen, pengarak-ngarak nandangi kami i bas selaku jabu kalak si erkiniteken nandangi Kam. I bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, marilah ras-ras kita tedis. Marilah ras-ras kita siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la erkuasa, langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh bujur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate jenari nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Sepasana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipesikap pusuh ras ukurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen tersurat i bas Kitab Masmur 50 ayat 23. Nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 443. IberekenNdu kap umur si ngedang, penampat man bangku labo kap kurang. Tiap-tiap wari berekenNdu gegeh, pas ngaturken jabu, berekenNdu pemeteh. Kerina kita muji gelar Tuhanta, alu ukur tutus, puji haleluya. IberekenNdu jine ukur si saber, ban lias ateNdu tetap nge malem. Kerina cukupindu si perlu bangku, si nijujurkenNdu em si kerajanku. Kerina kita muji gelar Tuhanta, alu ukur tutus, puji haleluya. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta, ertoto kita. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan, tetap igejap kami kuasa ras kemulianNdu. Perkeleng ateNdu nandangi kami i bas ndalani kegeluhen enda. Kami kerina anak-anakNdu Tuhan, tetap iberekenNdu gegeh, kesehaten ras kecuah-cuahen. Tetap iperdiateken kami i bas kami ndalani kegeluhen enda. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, tetap kami mindo erpengarapen nandangi Kam pe, gelah ola pernah tadingkenNdu kami, Bapa. Tetaplah cikepNdu kerina kami ras si isi jabu kami, gelah kami kerina la banci celus, aminna pe i bas ndalani kegeluhen enda, melala nge perbeben-perbeben, kesuliten, ntah pe coban-coban, bahkan mungkin rayuan-rayuan si seh nandangi kami kerina guna nadingken Kam. Tuhan, malem kal ate kami pe i bas kuasa kemulianNdu si tetap icadahkenNdu man kami, semaka kerina kami pe i bas ndalani kegeluhen enda tetap icukupkenNdu arah pasu-pasuNdu. Mindo kami man baNdu, Tuhan. Tetaplah arak-arakNdu kerina kami i bas ndalani kegeluhen enda, i bas ndahiken pendahin kami, gelah banci min Tuhan, dahin si dahiken kami e tuhu-tuhu erbuahken buah si mehuli, tuhu-tuhu jadi kemalemen ate man kami, banci ka jadi pasu-pasu pe man kerina kami. Tuhan, pasu-pasu ka pe anak-anak kekelengen kami kerina, si enggo pelimikkenNdu ku tengah-tengah jabu kami, gelah banci min kerina kami orang tua ngasup ngatakenca bagi Jesaya enda, iakukenna man baNdu bage pe bangsana, maka ia ras anak-anakna enggo ipilih Tuhan guna meritaken Kata Dibata. Jadiken kami pe bage Tuhan, gelah ngasup kami ngakukenca man baNdu, bage pe man kerina perpulungen, maka kami selaku orang tua ras anak-anak kami pe enggo ipilih Tuhan jadi berita si nggeluh i bas paksa genduari enda. Bapa, tetaplah pasu-pasu kerina anak-anak kami i bas persekolahenna, gelah banci min tutus ia kerina. Tuhan, bage pe i bas pergaulenna, Mindo kal kami tetap Kam Bapa si njagaisa, si mereken pengertin dingen ukur si erlayas man bana, gelah i bas pergaulenna pe, i bas pengaruh lingkungen si seh nandangi ia, lalap ia la celus, tapi tetap nteguh ia man bandu saja ia ernalem. Ngasup ka pe kerina anak-anak kami, Tuhan. Jadilah kemalemen ate man kami kerina. Jadi tunas batang saitun i tengah-tengah jabu kami kerina. Bapa, mindo kal kami man bandu, gelah min adi lit anak-anak kami bas paksa genduari enda si mulai terpengaruh i bas lingkungen, mulai terpengaruh i bas situasi dunia enda, Bapa, bereken man bana pengertin. Bereken man bana ukur si erlayas, semaka nggit ia mis nadingken perbahanen si la mehuli e, jadi min ia jadi tunas batang saitun i tengah-tengah jabu kami, bage pe i tengah-tengah perpulungen. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto kami man bandu Tuhan, man kerina anak-anakndu si seh paksa genduari enda, tetap setia i bas nginget tanggung jawabna guna nehken persembahen perpuluhen ku tengah-tengah gerejandu. Keluarga pertua Bapa Nopa Sitepu, bage pe keluarga Bapa Ninta Bukit, keluarga Bapa Orija Ginting, keluarga pertua emeritus Bapa Yuda Munte, bage pe keluarga pertua Bapa Aditya Munte, keluarga Bapa Jopanka Tarigan, bas ras kekelengen kami si nehken iuran diakoniana pe, keluarga Bapa Asti Barus, keluarga Bapa Depi Bangun, Bapa Linda, bage pe Cesaria beru Sinukaban. Tuhan, pasu-pasulah dingen arak-arakndu tetap kekelengen kami enda, semaka i bas ia nehken persembahen perpuluhenna, nehken iuran diakoniana, tuhu-tuhu idahna, maka tetap Kam si mereken pasu-pasu si mbelin ku tengah-tengah jabuna, ras kemalemen ate pe man kerina isi jabuna. Bage pe malem kal ate kami, Tuhan, i bas penemani ras pasu-pasundu man kekelengen kami keluarga Bapa Grace Tarigan, bage pe kekelengen kami keluarga Bapa Jopanka Tarigan. Tuhan tetap si masu-masu dingen mereken gegeh, kemalemen ate man bana ras isi jabuna. Semaka ia pe kerina Tuhan igejapkenna mbelin kal tetap penemani ras pasu-pasundu. Tetaplah jadiken ia ras kerina isi jabuna, Tuhan, jadi jabu si ernalem nandangi Kam, jadi jabu si tetap ngejapken kesangapen i bas ndalani kegeluhenna. Semaka arah ia kerina bapa i tengah jabu, nande tengah jabu ras anak-anak kerina tengah-tengah jabu, tuhu-tuhu cidahken kemulian man bandu, ndatken keberhasilen ras kemalemen ate bas Kam nari pe. Bage pe, Tuhan Dibata, malem kal ate kami bas penemani ras pasu-pasundu. Kekelengen kami si berulang tahun i bas kelang minggu enda, e me Lindawati beru Barus si 33 tahunken, Rukun Sitepu si 59 tahunken, Sri Ulina beru Ginting si 35, Adrianus Tarigan si 47 tahunken, Elisabet beru Ginting si 43 tahunken, Asti Amopianti beru Barus si 15 tahunken, Renda beru Sembiring si 53 tahunken, Sri Mita beru Sembiring si 52 tahunken, Rasmi beru Tarigan si 53 tahunken, bage pe Rasna beru Tarigan si 53 tahunken, Daniel N. Sembiring si 18 tahunken, Oya Meditya Sembiring si 20 tahunken, bage pe Nopri Dewi Dwi Kartika beru Ginting si 34 tahunken, Alwendi S. Esatri Barus si 31 tahunken, bage pe Tomirio Aginta Bukit si 23 tahunken, Fitrianti Nopelita si 18 tahunken, Stefta Temoti Sitepu si 10 tahunken, Harpan Sinukaban si 27 tahunken, bage pe Boi Berema Sinukaban si 19 tahunken. Kekelengen kami si berulang tahun bas perjabunna pe, e me keluarga Bebas Barus si 13 tahunken umur perjabun, bage pe keluarga Diaken Gabarudin Ginting umur perjabun si 20 tahunken. Tuhan, i bas kekelengen kami enda tambah umurna, tambah umur perjabunna, tuhu-tuhu Tuhan, semakin ersinalsallah kemulianNdu i tengah-tengah kegeluhenna, semakin banci ia tetap ngidah bage belinna kuasa ras kemulianNdu si ngarak-ngarak ia, semaka tambah umurna, tambah gejapna kesangapenna, tambah umur perjabunna, tambah harmonis, dingen tambah kemalemen ate pe i bas ia ndalani kegeluhen i bas perjabunna pe. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto kami man baNdu Tuhan, e me guna rencana pengendesen, rencana emeritus, man kemahenNdu si enggo ilayakkenNdu guna ngaloken tanda emeritus i bas tanggal 6 Desember 2020 si reh. Tuhan, pasu-pasu kerina persikapen perpulungenNdu, pasu-pasu kerina pe panitia si enggo ipilihNdu, semaka banci kerina enda erdalan mehuli, janah kemahenNdu si ngaloken tanda emeritus enda pe tetap berekenNdu kesehaten dingen ukur si erlayas seh i bas waktuna, i bas acara nehken tanda emeritus enda pe tuhu-tuhu ersinalsal kemulianNdu, malem atena pe ia ras isi jabuna. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas kerina pe perpulungenNdu i bas paksa gundari enda Tuhan, si enggo muat bagin pe i bas nehken kerja rani, asa gegeh, asa ngasup Tuhan. Tuhan, pasu-pasu kerina, semaka i bas ia ndalani kegeluhenna pe, semangkin mbuelah, ersangapnalah ia pe ndalani kegeluhenna i bas si e, tetap icucurkenNdu erbage-bage si mehuli, erbage-bage si man bana mereken kemalemen ate, italangiNdu pe tingkap-tingkap langit man bana. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto pe kami man baNdu Tuhan, i bas paksa gundari enda man kekelengen kami, Opung Eldo Saragih. Tuhan, ia iokname i bas Rumah Sakit Mitra Sejati. La teh kami uga kerna penakitna, tapi tek kami Tuhan, i bas kuasa Tuhan kami Yesus Kristus, uga pe bentuk penakit si gejapkenna, si dalanina banci nge mis madan. DudurkenNdu tanNdu si melias man bana Tuhan, pasu-pasu ia, mis ia sehat dingen mejuah-juah. Bage pe man keluarga kekelengen kami, keluarga kemahenNdu, Pandita Lestari Beru Meliala. Tuhan, berekenNdu man bana gegeh, berekenNdu man bana pengapul si tuhu-tuhu, semaka kemahenNdu, pandita kami si idilondu guna serumah ras kam pe, keluarga si tadingkenna, tetap megegeh dingen paguh ia. Bage pe man kekelengen kami, pandita kami, ketua Moderamen i bas paksa gundari enda, si sangana irawat i bas rumah sakit kerna penakit si nigejapkenna. Pasu-pasu ia Tuhan, ia ras norana, semaka mis ia sehat, mis ia ndatken gegeh kesehaten, ngasup ka ia pe ndahiken dahin si enggo iaturkenNdu man bana. Tuhan Dibata, i bas kari berngi, enggo irencanaken Bapa guna benaken nge ilakoken pekan kebaktin keluarga. PengasupNdu kami kerina ngawani perpulungenNdu, gelah kerina pe kami Tuhan muat bagin i bas pelakoken pekan kebaktin keluarga enda. Bage pe Tuhan, bangsa ras negara kami enda Tuhan si masu-masusa, maka banci pe kerina Bapa erdalan alu mehuli. Tuhan Dibata, enda Tuhan isehken kami man baNdu. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, alokenndulah pertoton kami enda ras persembahen kami enda. Isehken kami i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, asa bancina mari ras kita tedis. Marilah ras-ras kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 400. Siberitaken Berita Si Meriah, ulanai pedekah-dekah. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa. Yesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken. Siberitakenlah kata ni Dibata, Kesah Si Badia kap si pekurasa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksi man jelma si nterem. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemindu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Sura-sura Yesus bangku, ersinalsal tetap. Nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Pehaga turang senina si sampat-sampaten. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Kupindo Yesus nampati, jaga pusukku e. Gelah ngasup ersinalsal ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Tes, satu, dua. Tes. Tes, satu, dua. Tes, satu, dua. Sini, Bi, sini, Bi. Belakang gua bilang, Bi. Shalom, senina turang. Selamat wari Minggu man banta. Salam sehat man bandu kerinana. Jadi sendah Badan Pengurus Majelis Runggun GBKP Deli Tua, ermomo kami, emkap kata dahinta si agak ndeher enda, pertama lebe, sue ras momo bage pe sidang runggun, maka sendah ilakoken me enda musyawarah ngawan i tengah-tengah gerejanta, janah si menghadirisa, emkap kerina serayan Tuhan, bage pe sada kalak pengurus kategorial tingkat runggun, janah telu kalak pengurus PJJ si mewakili perpulungen, rikut panitia pembangunan gerejanta, panitia pembangunanta sekalak, bage pe pengurus GBK Masehi Deli Tua sekalak. Karena si enda kari kita tetap memakai protokol kesehatan, menjaga jarak, mencuci tangan, bage pe kerina si enggo iaturken kerna protokol kesehatanta. Bage pe enda kari kerinana, enda ijelas penditanta, e maka sipeduaken i bas wari sendah ermomo, emkap kerna nehken pertangis bage pe ngapuli. Jadi menurut urutanna enda keluarga emeritusta Asnora, Nini Quinsa Bukit, keluarga almarhum Bapa Melinda Tarigan, janah terakhir keluarga naras diakenta Nande Rain Barus. Enda kari ngerana ketua diakonia, jadi penjelasan seterusna enda ilakuken penditanta selaku ketua runggun i tengah-tengah gerejanta. Jadi, man banta kita kerina, perpulungen ni kelengi Tuhan, pertama lebe, marilah kari berngi kita kerina enggo ngelakoken pekan kebaktin keluarga. Jadi, ngarap kal kami kerina jabu ngikuti sase, enda enggo isikapken runggun gereja, e me panduan secara live, banci kari ibukandu, e me i bas YouTube Runggun GBKP Deli Tua, si enggo iserken tim IT i tengah-tengah Runggun GBKP Deli Tua man kerina kita ngawan ni perpulungen, ras pe enggo enda ipeseh serayan Tuhan ku tengah-tengah jabuta masing-masing buku liturgi man kerina keluarga. Jadi, si mungkin saja meriah ukurna perban situasi, gelah banci ras-ras ia ngenenca alu YouTube, perban Androidna mungkin lit berhalangen, banci mungkin ersada kam i bas sada jabu e, ras-ras kam dalankenca, tetap alu protokol kesehatan. Jadi, tek kami, kerina kita tetaplah enda ersikap, guna pe mengketi lakon persadan si badia i bas Minggu tanggal 22 si reh enda, minggu si reh, alu bage maka gelah meriah dingen malem kal siakap mengketi lakon persadan si badia enda, iarapken kami kal ola min kita lit tading i bas ngikuti pekan kebaktin keluarga. Kerina pitu warina siusahaken, siupayaken, gelah kerina isi jabu banci ngikutisa. Enca ke sipeduaken guna kita ngendesken pertangis, enda banci kari isehken ketua diakonianta. Bage pe i bas kalenda silakoken kerna musyawarah ngawanta, sentabi kal, enda mungkin agak terlambat enggo idalanken BPMR ku tengah-tengah kerina kita ngawan perpulungen, rikutken situasita. Tapi tek kami, aminna pe enda agak terlambat, kerina kita ngawan perpulungen tetap muat bagin arah laporen si enggo ibagiken sekretaris runggunta ku sektor-sektor bage pe serayan Tuhan. E maka i bas musyawarah ngawan sekalenda tek kami usul-usul e, bage pe kerna masuken-masuken i bas kerina ngawan perpulungen, banci enggo kerina kita muat bagin. E maka man banta kita kerina, gelah banci pe terlaksana kerina alu mehuli i tengah-tengah gerejanta, i bas kerna nehken pertangis man perpulungenta, man bandu kam kerina pengurus perpulungen jabu-jabu, marilah tetap ikuti instruksi si nisehken ketua diakonianta guna pelaksanaan si enda, banci kuakap ipeseh lebe man ketua diakonianta. Mejuah-juah, selamat hari Minggu man banta kerina. Dibata tetap ngarak-ngarak ras masu-masu i ja pe kita ringan. Jadi, i bas pagi-pagi wari enda, i jenda kami erbelas i bas gelar Diakonia Runggun GBKP Deli Tua. Ateta i bas minggu si reh tanggal 22 November. Jadwal situhuna i bas Pertua Emeritus Doktor Daud Ginting. Tapi erkiteken keluarga langa seh ku ingan enda, ntah pe langa mulih i Jawa nari, e makana si uruten berikutna, em kap Nini Tigan Quinsa Bukit. Jadi enda iendesken kita i bas tanggal 22 November jam 8 berngin. Jadi man bandu pertua diaken sektor sada bage pe ras pengurus PJJ sektor, gelah radu ras kita guna ngendesken diakonia pertangis man turang seninanta si enggo lebe nehken padan man Dibata. Jadi, enda me kuakap momo i bas diakonia runggun, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Jadi, terusna kuakap enda bendaharanta ngerana erkiteken enda enggo bulan muka akhir tahun, enda kuakap berhubungan ras sortingta ku Moderamen melalui klasista, e maka pindoken man bendaharanta gelah ia ngerana. Salom man banta kerina. Enda kami BPMR ngataken bujur man banta kerina, erkiteken perdalanen kerja raninta enggo banci kerina erdalan alu mehuli. Enda salah sada bujur ninta pe man Dibata, i bas tanggung jawabta enggo siendesken. Ncegei kerna iuran diakoni, enda enggo nandangi akhir tahun. Melala denga kal kita si kewajibenta sada tahun sekali mbayar iuran diakoni, melala denga langa nggalar. Kemungkinen masih 70% denga. Enda harapken kami kal, gelarna ula kita ketadingen, siendeskenlah tanggung jawabta nggalari iuran diakonita setiap tahun. Enda. Dage, man bandu kam kerina, bendahara PJJ, kerjasama kam ras kerina pengurus PJJ, guna ngutip man perpulungenta, ngutip kolekte kebaktin, bage pe ngutip kolekte PJJ. Erkiteken enda perlu sisetorken ku klasista. Ngarap kami ula kam erlatih-latih i bas ndahi kerina perpulungenta ku rumah masing-masing, guna ngutip kolekte kebaktin ras kolekte PJJ, gelahna terus minter setorkenndu man kami bendahara runggun, gelah kerinana i bas perditen banci erdalan alu mehuli. Bujur mejuah-juah kita kerina. Senina ras turang, bagenda momo i bas kami Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Deli Tua i bas wari si sendah. Salom, salam sehat-sehat, mejuah-juah kita kerinana. Cek, satu. kata ku deleng-deleng. I ja nari kin reh penampatmu, penampat man bangku reh bas Tuhan nai, si enggo njadiken langit ras doni. La aku ipelepasna guli, sekawalku la pernah tunduk. Bagem ia engkawal Israel, labo pernah ia tertunduk. Tuhan kam sekawalku, arah kemuhenku ia ngampang-ngampangi. La aku bangge iparpari las matawari tupung suari. Ntah pe erkiteken singalsal bulan tupung berngi. Tuhan kam sekawalku. I bas kerina mara nari, Ia kap si njaga geluhku. Ia kap si ngkawali berkat ras pemulihku. Ia kap si ngkawali gundari nari seh rasa lalap. La aku ipelepasna guli, sekawalku la pernah tunduk. Bage pe Ia engkawali Israel, labo pernah ia tertunduk. Tuhan kam sekawalku, arah kemuhenku Ia ngampang-ngampangi. La aku bangger iparpari las matawari tupung suari. Ntah pe erkiteken sinalsal bulan tupung berngi. Tuhan kam sekawalku, arah kemuhenku Ia ngampang-ngampangi. La aku bangger iparpari las matawari tupung suari. Ntah pe erkiteken si nasa gula tupung berngi. Tuhan kap sekawalku i bas kerina mara nari. Ia kap si njaga geluhku, Ia kap si ngawali berkah ras penguliku, Ia kap si ngawali ku nari-nari seh rasa lalap.